Salwe, fy enw I ydy Rufus. Llengfilwr ydw I, yn yr ail leng Awgwstaidd yma yng Nghaerllion. Beth? Erioed wedi clywed am Gaerllion? Be byddwch chi am ddod yma heddiw? Be fyddwch chi'n gweld amphitheatr, barracks, baddondau, amgueddfa, I gyd yn y pentre bach yma o Gaerllion yng Nghasnewydd. 2000 o flynyddoedd yn ôl, Isca oedd yr enw ar y lle yma. Roedd Isca yn gair enfawr, yn gartref I dros 5,000 o filwyr fel fi. Roedd ni wedi goresgyn Britannia, neu Prydain fel ych chi'n ei galw hi, I reoli'r tir a'r adnoddau fel air. Aethon ni adeiladu caer fawr yma yn Isca ar gyfer ein milwyr fel fi. Roedd Isca yn lleoliad da ymladd yn erbyn y llwythau lleol fel yr Seiliwriaid ac yn agos at afon ddofn I longau ddod a chyflenwadau atom. Wrth gwrs, ymladdodd y Celtiaid yn ôl. Roedd y Seiliwriaid, y llwyth lleol, yn un o'r rai cryfach. Cymerodd 25 o flynyddoedd I oresgyn ei tir. Digon am y gorffennol. Heddiw, gall ymwelwyr I Gaerllion ddarganfod tystiolaeth o'r gair Rufeinig. Dyma'r amphitheatr Rufeinig. 2000 o flynyddoedd yn ôl, oedd hi fel stadiwm enfawr. Roedd y milwyr Rufeinig yn dod yma I rannu gwybodaeth ac I edrych ar y gladiatoriaid yn ymladd. Dyma'r barracks Rufeinig. Be chi'n gweld heddiw yw sylfaeni'r adeiladau lle oedd miloedd o filwyr Rufeinig fel fi yn byw. Roedd 8 milwr Rufeinig yn byw yn yr ystafell barracks bach yma. Yn yr un hanner, dyna lle nhw'n cysgu, ac yn yr ail, dyna lle nhw'n cadw eu arfau a'i arfwisg. Fel rhan o'n hyfforddiant, roedd ni'n gorfod gorymdeithio 25 o filltiroedd mewn arfwisg drwm. Felly, ar ôl diwrnod hir, roedd ni'n hoffi ymlacio yn y byddondau, I nofio ac I fwynhau yr ystafelloedd stêm. Heddiw, mae amgueddfa yng Nghaerllion sydd yn llawn pethau wnaeth y Rufeiniaid fel fi a'i gadael yn ôl. Gemau, arian, a hyd yn oed garreg. Mae yna ardd Rufeinig hefyd. Gyda llaw. Bron y fi anghofio. Mae'ch ysgol wedi dweud bod chi'n mynd I gymryd rhan mewn sialens gwersyll Rufeinig. Bydd rhaid I chi ddysgu sut I orymdeithio fel milwr Rufeinig, yn Lladin wrth gwrs. Bydd cyfle I archwilio y pethau oedd y Rufeiniaid wedi gadael yr ôl, a llawer o heriau eraill. Ar ôl cwblhau'r her, bydd cyfle I chi gwrdd â person Rufeinig fel fi, a gofyn am y arfau a arfwisg. Gewch chi hefyd ofyn cwestiynau am fywyd milwr Rufeinig ac am y pethau chi wedi gweld yn yr amgueddfa. Wale, a phob lwc.